Þegar hort til tungumálsins telur Unnur Dís mikilvægt að tryggja innflytjendum, menntun og kennslu í íslensku svo þeir fóti sig betur í íslensku samfélagi. Það vantar mjög mikið íslensku námskeið, þá meina ég þjálfun kennara sem kenna íslensku sem annað tungumál og ýmislegt svona til að bæta því þjónustan hefur vestnað og minkað eftir kreppuna sem að eins og annar staðar. Þannig að öll þjónusta og upplýsingagjöf til útlendinga minni heldur en að var áður. En það mjög mikilvægt að við drögum ekki á mikið saman þannig að við viljum ekki að það verði til samfélag þar sem eru annars vegar Íslendingar og hins vegar útlendingar eins og hefur gerst við annars staðar. Undir þetta taka fleiri fræðimenn og nemendur við háskólan sem rannsakað hafa hindranir sem fylgja því að það hafa ekki góð tök á tungumálinu. Við vitum að tungumálakunnáta spilar stórt hlutverk. Og við vitum það líka, rannsóknir hafa sýnt það að það taki alveg frá 5 til 10 ára að læra nýtt tungumál þannig að mann getur staðið sig vel í námi. Sabit Veselay bendir á að innflytjendur ná ekki tökum á íslenskunni meðal annars vegna þess að Íslendingar snuði innflytjendur tækifærið til að tjá sig á íslensku. Íslendingar skipti fljótt yfir í ensku þegar þeir tali við innflytjendur. Immigrants in Iceland, in this case the Polish immigrants, should do more in order to learn more Icelandic language, to adapt better in Icelandic environment. It is a big hindrance for immigrants to find and to stay in a good positions in Iceland because of the difficulties in Icelandic communication with Icelanders. But many immigrants in fact are talking in English instead of in Iceland. Í aðlögun eða við samþættingu innflytjenda að íslensku samfélagi er mikilvægt að börn þeirra gangi menntaveginn. Einungis 40% nemenda af erlendum uppruna eru enn í námi við 19 ára aldur og því ræður tungumálið að miklu leiti að mati Samuels Lefever. Hann segir að þjálfun í móðurmáli innflytjenda sé mikilvæg hvatning til langskólanáms. Það mjög mikilvægt að þessi nemendur fá stuðning við móðurmáli sitt, sérstaklega því yngri nemendur sem eru tiltölulega nýkomin til landsins og eru grunnskólanemendur. Það rannsóknir hafa sýnt okkur það líka að það skiptir öllu máli að þau eru vel að sér í eigin mál. Af því það stýður þá við að læra nýja málið. Þótt margir líti á tungumálið sem hindrun, benda fræðimenn á fleiri þætti sem hamli fullri þáttöku fólks af erlendum uppruna í samfélaginu. Innflytjendur eru á jaðrinum, börn og fullorðnir eru á jaðrinum og eiga erfitt uppdráttar og þá bæði félagslega og námslega þó sé alltaf undantekninga frá þessari meginreglu. Anda og Tran hefur bent á að tungumálið sé vissulega mikilvægt en horfa þurfi meira til menningarlegra þátta og almennra viðhorfa. Hún hefur rannsakað hvers vegna námsárangur innflytjenda er lakari en annarra. It's a lot of emphasis on the Icelandic language in itself. But again, this is a question whether the language is the basic deficiency. It's when you go to school, is that only the language is the main problem? Of course, it is a large knowledge that they have to have. But on the other hand, when students of foreign background coming here to study, they brought with themselves a lot of things. They have education abroad, they have their culture, they have their values. All this knowledge is very valuable to their education. So we can't just emphasize mainly on the language and say if they don't have the language, they can't succeed in school. That will be what we in multicultural education, we will call the focus on the deficiency part of the students and not focus on the strength of the students. Ein ástæðan sem nefnd er tungumáli og það er stundum vil ég meina afsökun að Íslendingar segja að innflytjendur þurfa að læra tungumál til að aðlagast. Svo eftir að þeir hafa lært tungumáli þá eru heldur ekki búin að aðlagast. Þannig að það er fleira sem kemur til og ég held að það sé fyrst og fremst viðhorfin gagnvart innflytjendum að þeim er haldið á jaðrinum, þeim er ekki hleyft inn í virka þáttöku í samfélaginu. En svo má segja að það er líka auðvitað þeirra ábyrgð að vera virk. En ég held að það sé ákveðin hindrun þarna fyrir marga innflytjendur að þeir fá ekki að taka þátt, fá ekki að vera virkir, að þeim eru haldið fyrir utan. Það er það sem ég meina þegar tala jaðar. Samuel Fever tekur undir þetta og bendir á að stuðningur við skólabörn hafi mikið að segja framtíð þeirra í náminu. Svo skiptir líka mjög miklu máli að náð vel til þeirra að þau fá stuðning við námið og stuðning og fjölskyldurnar fá líka stuðning sem sagt að þau eru vel upplýst íslensku skólakerfi.
Háskóli Íslands hefur það í stefnu sinni að hvetja börn innflytjenda til háskólanáms hérlendis. Að mati fræðimanna við skólan mjög mikilvægt að auka sjálfstraust erlendra nemenda til þess að þeir fari frekar í slíkt nám. Once you say because of the language you can't do this and you can't read and you can't write and they started to see that they cannot do all these things. In my interview the student actually repeated what they heard. They were convinced. They were convinced that they cannot do it because they don't have enough language in order to do it. So that's one of the reasons. If you lack of self-esteem, you don't believe in yourself, then you're not going to take another step. Afstaða barna innflytjenda til landsins yfir höfuð jákvæð og getur þannig haft góð áhrif á framtíðaráformin. En skólinn miklu meira en námið eitt. Hver skóli sitt eigið samfélag og jafnvel hver bekkur. When we go to school, we don't just go into classes to study and then we take our bag and we go home. Is this also the social environment that we really need to be connected with? Even you know Icelandic, you don't have Icelandic friends. And the whole school, the majority of the students are Icelandic. So if you don't, you're not connected with the school, with the students, with your classmate, your schoolmate, then you're alone. Then there's no point that they're missing us so much that they don't want to go to school. Þessi nemendur sem við búin að tala við, bæði grunnskóla nemendur og framhaldsskóla nemendur, með mjög jákvæða viðhorf til landsins og til þess að læra íslensku. Þau vilja gjarna læra íslensku og að leggja sig fram við það. Þau líka mjög jákvæð í garð Íslendingar. Þeim finnst gott að vera á Íslandi og flesti þeirri sem sagt horfi til Íslands sem framtíða landi sitt. Það skiptir mjög miklu máli sem sagt þessi jákvæð viðhorf sem þau hafa. En við sjáum umbætur hægt og sígandi í menntakerfinu, en það gengur mjög hægt fyrst okkur. Leik- og grunnskólarnir þeim hefur gengið betur að bregðast við svona þessum fjölbreyttari nemendahópum undanfarin ár, en ég held að framhaldsskólinn þurfi að taka sitt dálítið á. Það þarf skipulagsbreytingar að mínu mati og það þarf viðhorfsbreytingar líka og það náttúrulega margra áratuga eða jafnvel alda verkefni að breyta viðhorfi. En það þarf líka að stuðla því að virkja innflytjendur, bæði þá börn og fullorðna, til þátttöku í samfélaginu. Og það ekki bara skólana, það náttúrulega líka samfélagsins. If they're not even finishing the high school level, or you call the framhaldsskóla level, then they don't have a chance to go further at the university, to the university level.